Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari. Iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phanabagidamagta adom-adom thawjal nijari. Ngasisu mahogsagumna mayamgidamakta yamna nungairaba wari amakhak puduna lakchari. Wari asigi mamingdi sanagi yerum. Wari asi aibagi wakhalona sagatcharga ijabani masida sijinnariba wahai wata pumnamak aibagi wakhalon ngaktani. Wari asi pathokcharakpa matamda wahai wata soikhi lankhiba yaurabasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani. Wari asi kari kamdobage haibadu mayam punna taminarasi mayamgi mafamda khudol tamjari. Sanagi yerum. Thaina mamangai ngalingai matam amada yamna lairakhraba matai manau anikhak leirammi. Makhoi anigi mamom ama phangjarami. Makhoigi imung asi tapna nungai yaifaba hauraklammi. Khul aduda leiriba khunjasingnasu matam amada yamna lairakhraba matai manau makhoi anina asuk yongna ina khulakpa asida chibon ngangnarami amadi kalakpa kayamasu phaunarami. Hena kalakpa phauribadi khul asida huran chinthigi thabak tauba nupa ama leirami. Mahaki koloi minglendi thaungamba haina koloirami. Mahakna tauge khankhiba thabak amata mai paktriba phauba ninghanadaba asina ayamba matamda mai paktuna ta laklammi. Thaungamba mahaknasu asumna khalami. Khul asida khwaidigi lairakhraba matai manau makhoi ani aduna matau karamna ina kaira khulakhiba waram pumba singasi khanbada mahak ahing tumpham chafam khanglamde. Khunja singna yamna ngakna tattana ngangnabada asumnasu hainarami. Taada poirei amadi itaima lairik makhoi anise chahidi phana yamlaklabani mamitta macha amatasu uba phanglaktana lairakliba phanidi kuirabani adubu angakpani ko thenglabasu thengna macha mamom ama phangjakhrena pautai. Asumna ngangnabasing adusu huran chinthigi thabak tauba thaungambana loinamak pau tarami. Sahi 15 gi matungdani poirei amadi lairik makhoi anigi amatta pokchabi mamom thoihen sana laisa mathot pharaklami. Khul asida mahaki chenglok saktam ningthijabi chinglemna phajabi matau kaya sing asida khul asida leiba pakhang macha kayana mitanarami. Khul asidagi hendoktuna thangnana leiriba khul kayadagisu thoihen sanabu lumba laknarami. Thoihen sanagi apokpa panthau poireidi thoihen sanana piklingai matam aduda adumak nonga khirami. Haujikti mama machadang chauraba yumjau aduda leiraklammi. Mama machagi awat apa karisu leiramde adubu khwaidagi maru oina watliba haibabu panthau mahak khaktamak oirammi. Khul aduda leiriba khunjasingi maraktasu mama machagi mangnanaba sinba kalak mihauba mioi kaya su yaudaba natte. Nupa leitaba imung oirubana kalak yengthinarami. Hena kalak mihauba phaunariba amana makhoigi yamlaba maran mathumsing asini. Khul asida leiriba naha pakhang macha singi wakhalda asumna khanarami. Aihaknaga thoihen sanasi lauradi makhoigi maran mathum pumba aihaki loina oigadoribani ko. Adu oirabadi aihak phamja chaduna nungaina punsise lelagadaba aduna thoihen sanabu aihaki oihogdaba yadese. Asi khanaduna khulgi pakhang pumba taugadaba mathauda kaya khoijangdana thoihen sanagi manglan kayama sagatnarami. Makhoigi palem panthau singna phauba chai thangba yaunarami. Ibo nathaudadi napukning changgedi khandi matam manghandana oibasu phangloidabada migi ina kaira khunbi
Thoihen Sanabu Lumba Chachaba Sari Nasaktuga Yingdin He Karino Pantho Parasu Patrasune Thoihen Sanabu Aihaki Taloi Oigadoriba Nachanupani Makoigi Maran Matum Pumbasingado Aihaki Loina Oigadoribani Adu Oirabadi Palem Pantho Nakoi Anisune Nungaina Legadoribani Aduga Aihaki Sakpu Yingdabaga Haijaba Sari Ho Aihangna Saktiriba Asidine Palem Pantho Nakoi Ani Lobagini Laima Yingdeko Wakalna Wang Laba Manglanga Sagat Pasazari Amuktang Ninkaiduna Tarak Labadi Nakwang Ado Take to Natokani di Kangzadri Hai Kanadi Ngasigine Singya Oinanaba Amata Laitribani Kara Kaidolamu Asi Haiduna Palem Mahakna Machanupa Aduda Sai Tanglami Asomda Lairiksu Mahaki Mamom Aduda Asumna Hairami Imom Nahak Nupini ko Haina Singna Kong Tanguko Kulasida Lairiba Kunja Singasina Ima Ichabu Kalak Mihoba Kayamasu Adumak Marerido Kongpam Ama Hek Soibada Ima Ichagi Punsidane Adumak Laika Tagadoribani Palem Mahakna Hairiba Wapam Pumbasing Adu Thoihen Sana Mahak Pukning Changna Tarami Adubu Mahaki Wakalda Mama Macha Makhoi Anibu Kanana Sulakcha Khudum Chanba Ngamloi Mahakna Palem da Asumna Hairak Lami Palem Madugi di Thoina Wabiruganu Haujikti Namomsu Kangdong Sare Phajari Pumnamak Namomna Haina Singna Khong Thangjagedo Ado Palem Ngasidi Namom Wapam Amatang Hangjagedo Thoihen Sanagi Wapam Sing Aduda Palem Oibi Mahak Mamomna Kari Wahang Hanglakadagi Khanbada Mahaki Wakhalda Singnaba Langtaknaba Amasu Khudak Aduda Phaurak Lami Hayu Imom Kari Wapam Oirabage Thoihen Sanana Tapna Sor Amatang Hontaraga Palem Mahapu Munna Yengduna Asumna Hanglak Lami Aduburo Palem Khunja Singna Tattana Ngangnabada Aihaki Pantho Matau Karamna Laikhidabano Aduga Aihak Asibu Nakhoigi Hek Namom Natabra Adumna Mamongi Wahang Sing Aduda Palem Oibi Mahaki Thamoida Khangaudana Kallaba Sapu Ama Khakna Mafam Khangdana Humjilaklami Lairik Awabagi Sor Amatang Tapna Hontharaduna Makha Tana Hairak-lami Imom Ngasidi Wari Sing Ado Amata Chithadana Imomgi Nafamda Liragedo Nahaki Pantho Matau Karamna Laikhidaba Aduga Nahakpu Matau Karamna Phangjakibage Haibado Asi Haiduna Lairikna Haukraba Matam Singi Waribu Nahaunana Thoihen Sanagi Mafamda Asumna Lirak-lami Ngasidagina Chahi Tara Mangagi Mamang Matamgi Warini Poirei Amadi Lairik Makhoi Ani Yamna Lairaba Matay Manau Oirubana Makhoi Wakhal Kari Suthoklamde Poireina Mahaki Taloi Yengduna Asumna Hairak-lami Taribra Nupi Haujikpu Aikhoi Anigi Punsi ase Matau Karamna Hingani Aikhoina Hotnajaba Pumbasu Ama natraga amana hekta Yetkhai Thingaiba Oina Thokpa Lairiksu Wakhal Nungaitana Makha Tana Hairak-lami Aduni Lairabagi Chaitheng asidi Onthokna Makankhre Madugi Sumathakta Aikhoi Anina Wakhal Kharada Oirabasu Chauthokadaba Asisu Haujik Phawbada Aikhoi Anigi Imitta Icha Ama Phawba Uba Phangjadaba Asisuni Matamdi Asum Masum Haujinki Poirei Amadi Lairik Makhoi Anina Yumban Minarakpadagi Hauna Chahi Nimfugi Mayadi Sujalaklami Adubu Makhoi Anigi Mamitta Macha Ama Phawba Uba Phangjaramdi Makhoi Animak Hingnanabagi Lanphamda Khul Laikai Kayada Koina Asum Chattuna Thabak Tawjarami Madudagi Phanglakpa Tareki Senja Khara Sing Aduna Makhoi Anigi Punsi Hingnanaba Hotnarami Maduna Makhoi Anigi Punsidi Asum Lairaba Helaklami Khul Laikai gi Mioi Singnasu
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯃꯤꯀꯧ ꯂꯥꯀꯧ ꯇꯧꯅꯕ ꯄꯥꯝꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯍꯪꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯄ नुपा अमखक खुल असिदा थुंगलम्मी मयामसिंगना येन अपाम अपामबसिंग ममल पिनदुना लैनरम्मी अदुबु येनबी अमखक्तमक ngairaklaba matam aduda poirei amadi lairik makhoi anigi mayumlomda nupa adu changlaklammi nupa aduna poirei amadi lairik makhoi anida hanglaklammi tada yen asi makhaktang mangaire laibi hogadra poirei amadi lairik makhoi animak ahawba mathel charaktaba phanadi kuiraklabani lairik pijaningladuna poireina yengduna maduga chanaba mamalda khara tathok tasin taunaduna yenbi adu laihorami nupa adusu yamna harauduna khongdoi khirami poireina lairikta yen adu uttuna asumna hairaklami asuk kuiba matamase nahakpu ahawba amatasu pijaba ngamde ngasidi ahawba amatang pijaningduna yenase laihobani poireigi matau aduda lairiki thamoinungda hena nungsiba matang ama thokhirami matam kuina laita lairagi wakhalda maithongda phawba momon minok tamba phangjakhidraba matai manau anidu mikup asida khangawdana mikup amatangdi makhoi animak michanaduna harau minok amamam tamnaraklami lairikna mahaki mapuroiba yengduna asumna nungsina hairaklami yenase chathokadaba pamuida adugi sarukta masi yoktunane aikhogi ichamakni khallase lairiki khanghaudana haidorakliba wahai singadu tarubada poirei mamittagi mapi taraklami lairikna mapuroibagi thamoinungdagi mapal thokna sintharakliba pirangsing adu taithok piraduna makha tana hairaklami nupanabu adumna kappa haunabra haujikti lairaba aikhogi iyum sangai asida aikoi anigi imitta icha uba phangde haiduna wajaramba ado nongdamba mahangna chanbiraduna imom ama phangjarabani mahaksu aikhoige punna hingminaduna punsi ase lelase poirei mahaki taloina hairakliba wafamsing aduda mahaksu adumak yaraduna numit adudagi hauna yenbi adu makhoigi mamomakni khanjaduna yokchaba hauраklami ayuk nungthil naiduna makhoi anina aphangba mana masing kaya soiduna pija pithaklami makhoi anigi mayada chindamgadaba phawba khaidoktuna mamongini haine khanjaduna yenbi aduda pijarami asumna numit kharani haukraba matung tha amarom phabatringai matam aduda itha thajadana yenbi asi makhoi anina asumna nungsina loirubadagi makhoi anina honajaruba pumba mai pakpa hauраklami tapna wata padaba tarit ki senja marang kaina phangba yaba masana makhongna thongna lambi lakchaduna poirei amadi lairik makhoi anina suja nomjaba matamda hena chaukhatpa hauраklami khul asida yamna lairana lairamba poirei amadi lairik makhoi anina nungai yai pharakpa matam asida hana khunja singna makhoi anibu loina ninglamdaba kayasing adu pungkaw kawthokna khiduna poirei amade lairik makhoi anigi maphamdagi niba haunaraklami nongmasu itha thajadana ibe haibi kawbi khul asida warem thorem ngangduna ta laiganbi nupi aduna laktuna lairikta asumna hairami inaw haujikti inaw khoisu mahausaga mana khidre nungai khre nachi aikhoidine phana kanna thabak sujai haijabagi wani leitabana nongmagi asum helakle ado inaw ngasigi chengya amata laihodri khajikta puja khigeba yamna thuna singakanida noitada mahaksune langphaida chathokhi hoi ise yaniye singaktrasu yaranida arei leita mateng pangnabani ho adunidane inaw
asuk nungsiba inaw khoi leirisidabu nachena karigi wajarugani asi haiduna sitha sanarami asumna laira khraba matai manauna khanghaudana ina khulakpa wari sing aduna khul aduda chibon ngangnaratuna khul asida kanagi kari leiri haibu uba yadaba suningdana nungaiba pamba thongamba kauba nupa asina paw tarami mahaki wakhalda asumna khalami o khul asida yamna ina kaira khunba singi manungda poirei amadi lairik makhoi ani leiringaidabu thongamba ai hakna karigi wana punsi ase lelugani makhoi anigi mayum sangaida lona changsinduna araiba pumba hekta hurage matai manaw makhoi anidang leijaba yumni adunadi achengba tanja ama ngaiduna leirage asi khanduna thongamba matam ngairakpana nongmagi numit amada achengba tanja matai manaw makhoi anina thabak cha thokringai matam aduda thongambana lona changlaktuna makhoi araiba pochai huba hauraklammi maduda thongamba yamna harau jerami ai hak thongamba ai hangna tawgi khankhiba pumba pangthokpa ngamba thongambani asomda su ka ama leiriba asina kari leiriba hekta changsinduna yenglage asi khanduna thongamba leiriba ka adomda changlaklammi adubu mafam aduda yengon amakhak leirami yengon adusu adumak piktakna masa nana sarami o masidi yengon malina mani yensu haiphet khongbagi makhol ama taribasibu manida asi haiduna yengluba matamda yengon aduda yenbi angangba amakhak kunduna leirami yen asidi wonthokna hawranida masisu hekta hukrage kuireda ahawbaga chadaba tindum yolida karino maside sanagi yerum natrane masigi yen asibu sanagi marum kokpi oriba chala masine oiba tai makhoi matai manaw anina asuk yongna nungai yaifaba oirakliba ase ngasidagidi yen asisu ai haki oiragadaba thongamba nahak laibak onthokna phakreda asi khanduna thongamba yamna harauna sanagi yerum adu hek laukhatke tawba maktada tunglumdagi poirei amadi leirik makhoi anina mayumda changlakpaga mapa chana khiduna huranba adu pharami poirei sauna hairaklami hai ngaikho migi mapot machai hurangi toramba khanganido nakhong nakhut thudekpa taredo tada nanaw karisu huranjage tawba nachade kari haiba aduk nachin thiba saradana masi asi haiduna poireina sapu kanna thongambagi mamaida khupakna tharami matam aduda thongamba mahaksu yamna sauraklammi iya ai haki imaida khupakna thajaba sari khangani donang asi haiduna makhoi ani mikup aduda namnaba hauraklammi matau aduda lairik yamna pakhatna khamdokna naba hotnajai adubu karisu ngamlamde makhoi ani ngaihak asum phunarami mafam aduda leiramba pochai kayasu atoi akai yaunarami matau aduda lairik yamna pakhatlami asumna poirei amadi thongamba khanarakpana apai potna phawba thomba haunaraklammi iya masi aingonda khokpana kaujaba sari thongamba ai hakku khangane ngakthi chapkhai khangbradune thado haibane ayo matam aduda thongamba mahakna masada yaurakpa haijang amakhakna masa ngakthok janarba honarakpa matamda soikhiduna poireigi mabukta khangthin thilami matau aduda lairikna uraduna pakhatna laujai thongamba su pakhatpa heman khibana
ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯀꯞꯆ ꯂꯥꯎꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯣꯝꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯊꯝꯃꯨ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯅ ꯃꯃꯣꯝꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕꯤ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯗ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯑꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯆꯦꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯆꯦꯡꯌꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛꯀꯦ ngasisu chengya amata leihaude khajikta piyuba lairik mahaki wakhaldadi khanjai mahaki mapuroibana takpiramba sanagi yerum aduna chengphuda thamu haiba adu numit 8 ni phawbani adubu ngasina numit 6 ni mapung pharabani hayengda mangairabani numit 8 ni sugadaba mahaki hana khaidoktuna thamlaba chengya adudi ngasi numidangi khaktamak mangairami mahakidagi oina piragi khaladuna hairaklami hoi hoi ise ado chengdudi singlakanuda yarani phare phare inauna asuk phabasidi khulasida kanasu lairamloi adudi ne ise ngairamge ko lokthoklu hoi ise asi haiduna lairikna imung lomda changkhringai matam aduda ibe haibi mamitu koyeng yengladuna mafam adwaida lairamba huba yaba pochei thiraklami kanade inaw asina ne imung lomda changkhringai asida kari no khara heta yepkhrage o masida phawriba umoro atekpa singa se khara yepkhrage tandum chap chare morok amata laihogdabani asi khaladuna phawriba morok atekpa sing adugi maraktagi khara lauduna ibe haibi mahaki mafida yepke tawba maktada lairik thorakpagi makhol tarakpa aduda
mahak khangaudana mafuritu haife takhatuna mabukta yepsiladuna mahagi phampham adomda phat phamtharami noksinaduna hairaki yamna nungaireda inaw asi haiduna lairikna pirakpa chengya adu lauduna ibe haibi noksinnaraduna parap parap mafam adudagi mayumda laklammi is morok sare puk asida morok atekpagi apatpa khara taikhra male is onthongna sakreda as kamdongni toribasidi asi haiduna mahak phring phring chonglammi lairik ngasigi ahing asimadi mahaki chaningai chengya loithokkhiduna sara henba tarammi adubu mahaki wakhalda aram khorangba chaning thakningbagi wakhal amata poklamde hayengi numit asi mahak yamna ngaingamdana langtaknaba phawjarami hayeng ngaibada ai hakti onthokna wagadawrida asumna ahing adugi chaklengi mahutta araiba khara thong thaktuna chamna champhut phutuna charammi chaba thakpa loiraba matung lairik waba heman khibana adumak tumtha khirami thengjil laknaba matam aduda taibang palbabu sembiriba mapu mahakna mahaki mamom yengduna asumna hairaklammi imom ngasi dagidi nahak taibang palda khongdoiduna taibang mi oina langon lurodo mamitta macha uba phangdrabi lairiki mamom oina pokcharuro sanagi yerum adu icham chamba nattedo adu ngai matam amada nahak ase langon amagi yathang phangkhido maram aduna mikup adu ngasidi numit suredo imom nahak yaifabata oyuko panthau namomna punemjari panthaugi yathang adubu namomna ikok thakta hapchari asumna laining thau mahakna lairaba matai manau poirei amadi lairik makhoi anigi awaba matau aduda makhoibu amuktang thaujanbirage khalladuna namu taibang mi amagi saktam lauduna laining thau mahakna yen yonba nupa amagi saktam lauduna khul aduda khongdoiraklammi ai hak makhoigi yum sangai asida hekta changsilage yum masibu kana kana leibage asi haiduna kauba maktada poirei taraduna mapa langda thoraklammi kana oibirabano marup ai hak ase khullasida asum koina chatuna yen yonjaba misaknido yen bi asimatang mangaire marup leibi horo poirei yen adubu leibadi yamna laininglami adubu mahaki makhutta tarit ki senjadi marang kaina leiramde matau aduda yen yonba nupa aduna makha tana hairaklammi marup yen asimatang mangairabani aduna yen ase yamna hongna pijaramge wafam aduda poireisu haraujaraduna yen adubu yamna hongba mamalda leihorami asumna nupa adusu yamna harauraduna hairaklammi yamna nungaijare marup hena hena chawkhatpa oibiyuko adudi ai hakmu khongsang thage hoi marup yamna nungaijare maduma oijarage asumna haukibasing adusu laining thau mahakna mamom lairembida wari liraduna khangalami panthau mahaki yathang adu phangladuna lairembi adu taibang palda khongdoiraktuna sanagi yerum aduda namu taibang mi nawa angangi thawai mi changkhiduna khudak aduda sanagi yerum adudagi masak matau changkholabi nawa nupi macha ama onthoraklami nong ngan phung tawraklaba matam aduda yamna pikliba nawa amana tengthabagi makhol amakhak lairiki napada taraklami madudagi lairik mangoi hawoi tapna mikap pangthoraktuna chengphu thamliba adomda parap chelaklami chengphu aduda mahakna makhunna sokchaduna khurumjaraba matungda chengphugi makhum adu hek hangdoklubaga chengphu manung aduda yamna masak nungsirabi pokpa kuidribi nawa angang nupi macha amakhak yauduna leiramle matau aduda lairik kham thengna ngakpada nattana mamittagi mapi tana kapcharami loinana taibang palbabu sembiriba mapu mahakpu
ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯋꯥꯀꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯨꯛꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯒꯨꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯈꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯀꯪꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯛꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯛꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯏꯆꯦꯔꯥ ꯏꯆꯜꯂꯥ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯕꯨ ꯊꯛꯆꯍꯧꯒꯦ, ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯑꯣꯛꯅꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯥꯎ, ꯌꯥꯅꯤ, ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯥꯎ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤ, ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯦꯞꯊꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯊꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯥꯎ, ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ
Thoyen Chana Kobi Nupiado Masak Kangbibra Wahang adu tabada Thoyen Chana Kanghodana Wakal the Swai Laugjarami Aw Kange Kari Wapam Moirabano Singlien Komba Tapna Momon Noktuna Hairak E Chumna Sum Hangbanida Nakan Amaromda Thoyen Chanaga Singlien Komba Mahaka Adumna Nokpet Tauduna Wari Saminaba Amadi Thoyen Chanana Singlien Kombada Ising Pitakpa Matau Kaya Sing Adubu Ururaga Khul Asigi Thoyen Chanada Ngaujaba Pakang Kayadi Thamoi Kainaduna Taksi Sonajarami As Onthokpanida Aikhoigi Iraibakdadi Asumna Tambiramdraba Nahan Makai Arembada Matam Manghaluriba Asidi Onthokna Pamukhreda Nupa Asigi Manakta Sangshinduna Khatnaba Haururabasu Khul Asigi Ahal Lamanchingna Khunda Lakpa Mioida Akan Athau Saki Haiduna Hekta Chai Thanglakanido Asi Khanaduna Hanakhirami Thoyen Chana Amadi Singlien Khomba Makhoi Anina Adumna Lainaringai Aduda Khanghodana Lairikna Mayumlomdagi Mamombu Tanaba Kauraklami Imagi Ibema Thoyen Chana Nahaku Kari Dorabage Thengkhrene Asi Haiduna Kaurakpa Matam Aduda Singlien Khomba Thoyen Chanada Yenglamba Mityeng Adu Wakhal Sat Taraklami Thoyen Chana Su Tapna Hairaklami Palemna Kaurakle Changkhrage Asi Haiduna Thoyen Chana Mahaksu Tapna Mamaidu Laithokduna Singlien Khomba Mahaki Manaktagi Khong Thangkhirami Singlien Khomba Mahak Machinda Tapna Asumna Solaklami Kari Haiba Mahakpu Thoyen Chana Onthokna Changphona Phajakreda Asi Haiduna Mamangda Chatkribi Thoyen Chanabu Yengjaduna Singlien Khomba Leptuna Leihaurami Thoyen Chana Makhoigi Yumlomda Changlamdai Matam Aduda Amuktang Mamaidu Tapna Leithoraktuna Singlien Khomba Mahaki Maphamda Yenglaktuna Nokphet Tauba Momon Minok Ama Nograklami Aduga Adumak Mahak Changkhirami Matau Aduda Singlien Khomba Mahaksu Mathamoida Yamna Haraujjarami Asumna Numit Adudagi Makhoi Anigi Thamoi Nungda Apam Nungsiba Phaunakhiduna Matang Chabada Makhoi Ani Thengnaduna Mathamoigi Yawasing Phongdoknaduna Nungsinaba Hauraklami Matau Aduda Khul Asida Lairiba Pakhang Kaya Singna Kalak Mihauba Nongmagi Asum Helaklami Marakta Singlien Khombana Khul Asida Thoyen Chanabu Unaba Lakpa Matamdasu Khul Asigi Pakhang Kayana Thinglami Amadi Khana Chainaba Phauba Thoklami Nongmagi Numit Amasu Singlien Khomba Mahak Thoyen Chanaga Unaruraba Matung Mayumda Halage Haiduna Halakpagi Lambi Aduda Khul Asigi Pakhang Makhoi Ahum Thoraktuna Singlien Khombabu Thatlami Hai Ngaikho Nipa Nahak Nahangna Khaliba Wakhalado Khudak Asidagi Thadokadabani Thoyen Chanadine Aikhoigi Marup Asigini Singlien Khomba Tapna Hairaklami Wafam Adugi Matang Oirabadi Nakhoina Oina Lemthokadabani Khul Asigi Nachan Natro Aihaki Lambi Thadou Wafam Adu Tabada Makhoi Ahumdu Yamna Sauraklami Masidi Ngakchau Thekatuna Mukjaba Sajari Khangani Ngasidi Itauksa Nipa Asi Makhut Makhong Thudeklasi Asi Haiduna Makhoi Mari Mafam Aduda Phunaraklami Angamba Maongda Thindatnarami Iya Nahakna Ngambra Aikhoina Ngambra Haibadu Yengnaba Taredana Ikhul Asida Laklaga Nathauna Adu Utchabaga Sajari Asumna Makhoi Mari Kanna Law Khongduna Phunaba Matau Aduda Khul Asida Laiba Khunjasingna Tanaraduna Senthongnarakduna Khatnariba Sing Adubu Khamdoklami Hai Adumna Taunaganune He Nakhoibu Sinaba Tarene Masi Pumba Se Magi Thoyen Chana Haibi Adugi Wathokta Soidana Oramgani Hai Khanaganune Nakhoibu Asumna Khunja Ahal Laman Singna Khamdokladuna Magi Mayum Singda Changhan Khirami Khul Asida Mama Machadang Leijabi Asida Phatraba Kalak Mihaubai Wakhalon Kaya Singi Mayokta Singlien Khomba Mahakna Mathauna Phana Lepirami Miwa Ngangnaba Thoyen Chanagi Maramda Phattaba
ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯀꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯣꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯌꯨꯝ ꯅꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯇꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯄꯟꯊꯧ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯌꯦꯟꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯌꯦꯟꯁꯅꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯑꯃꯒꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯌꯦꯟꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯛꯀꯟꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, "ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯄꯥꯏꯖꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯔꯤꯛ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯅꯃꯣꯝ ꯊꯣꯌꯦꯟꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ, ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯃꯌꯥꯕꯤꯌꯨꯗꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯣꯝ ꯊꯣꯌꯦꯟꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯊꯣꯌꯦꯟꯁꯅꯥ ꯃꯃꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯌꯦꯟꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫